الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нехан дахарх лаьцна, и дахар мехала хиларх лаьцна билгалдоккху, шух цхьаъ Ӏуьйренга ваьлча, шен доьзалехь маьрша а волуш, дегӀаца могушалла а йолуш, цу дийнахь баккъала кхача болуш и Ӏуьйренга ваьллехь, дерриге дуьне шен долахь долуш санна вехаш стаг ву аьлла. Цу къамеле вайга ладоьгӀча, Делан Элчано уггар хьалхара билгалдаьккхинарг хӀун ду? Маьршо ю. Маьршо иза дукхах болчу наха ойла ца еш, хам ца беш ниӀмат ду и. Маьршо хиллачу меттехь бусалба дин а хуьлу, маьршо хиллачу меттехь бусалба нах баха а беха, маьршо йоцу меттехь я адам паргӀат ца хуьлу, я хьайба паргӀат ца хуьлу, я экха паргӀат ца хуьлу. Уггар корта дерг хӀун ду? НиӀматаш юкъара маьршо ю. Маьршо хилар бахьана долуш вай окху махкахь тахана цхьа эзар, ах эзар маьждиг ду вай. Маьршо хилар бахьана долуш баьӀнашкахь хьуьжарш ю вай. Маьршо хилар бахьана долуш тахана адам шайн рицкъ доккхуш, болх боьлхуш, цӀа а богӀуш, дехаш ду адам. Латта дийшучу латта дийшуш, хьайба кхиочу хьайба кхиуш бехаш бу. И шадерг сенах хьадаьлла ду? Маьршо. Маьршо уггар доккхо долу ниӀмат ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бутт хьакхетачу деш долу доӀа: «Я АллахӀ, везан Дела, хӀара бутт хьакхетийта Ахь маьршонца», олуш доӀа деш хилла. Веза сийлахь волчу Дала вай махкахь йолу маьршо дӀа ма йолийла. Веза сийлахь волчу Дала и маьршо латтайойла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дахарехь и маьршо хилийта, Макки чохь хуьлийла и, Мадинатехь хуьлийла и, генна арахь дина долу белхашка вай хьовсича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша даккхий белхаш дина. Даккхий белхаш дина, маьршо хилар сатуьйсуш. Цундела тахана вай махкахь маьршо хилар окху чохь болх бина ца Ӏаш, дуккха а генахь, арахь белхаш дан дезаш хуьлу вай, хӀунда аьлча хьахала хиъна йолу заманахь кху махкахь хилла долу баланаш ца хилийта, арахь дуккха а белхаш дан нисло. Амма иза а, важа а ца дуьйцуш, вай лараме волу муфтис билгалдаьккхира шариӀатехь циге бахар, цигахь дакъа лацар, цуьнан маьӀна муха ду, цуьнан дозалла муха ду, Ӏелам нах, муфтис вайна билгалдаьккхина. Суна кхин агӀо билгалъяккха луур дара. Вай гонах хьовса дуьйладелча, Ирак хуьлийла и, Ливи хуьлийла и, и санна йолу бусалба пачхьалкхаш, Сири хуьлийла и, уггар хьалхара церан маьршо дӀаялар хӀун бахьана хилла? Цхьа бахьана хилла. Барт ца хилар. Барт ца хилар. Барт маца хуьлуш бу? Барт хуьлуш бу, дерриге къам шен куьйгалхо гонахь гул а делла, оцу куьйгалхо бохучу хӀуманна тӀехь и къам хилча, барт хуьлуш бу. Вайна уггар корта оьшург хӀун ду хьуна аьлча, вай 100 стаг гулвелча, 100 кепара ойла хир ю вай. Амма куьйгалхочуьнга и болх дӀа а белла, куьйгалхо аьллачу хӀуманна тӀехь вай севцича, Делера ял ю вайна, Делера къинхетам бу вайна, вай лелош долчу хӀумангахь беркат ду. Веза сийлахь волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь билгалдоккхуш, Далла а муьтӀахь хила, Делан элчанна а муьтӀахь хила. Далла а, Делан элчанна а муьтӀахь волчу шайн куьйга хоьттина волу шайн куьйгалхочунна а муьтӀахь хила аьлла билгалдаьккхина. Цундела элирий бахарий дита а дитина, вай куьйгалхочо, вайна хьалхаваьлла волу, билгалдаьккхина долу, вайна тӀедихкина долу декхарш кхочушдар Далла гергахь вай массеран декхар ду. Веза сийлахь волчу Дала вай циге бахана лелаш болу вай вежарий, вай накъостий, веза сийлахь волчу Дала могуш-маьрша цӀа берзабойла уьш. Цара тахана беш болчу балхана тӀедогӀуш долу бӀешерашкахь вай мохк маьрша а латтабойла, паргӀатонехь а латтабойла, беркатенехь а латтабойла. Юха а вай олу, уггар корта дерг вай вовшийн дезар, вай вовшийн дашар ду. Вай вовшийн дезар, дашар хир дац вай я куьйгалхочун гонахь гулделла ца хилча. Веза сийлахь волчу Дала цунна гонахь гулдалар лойла вайна. Веза сийлахь волчу Дала и вайна муьтӀахь войла, вай цунна муьтӀахь дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вайна.